Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di a woon a peesi na goon a di së u Paramaribo Noord di teke a sëmbë ta dë nöunöu ala sö nöö di sluis di dë ala hën da di masin di ta pompu di wata ta puu ta tuwë a liyo puu, a dee kamian teke a sëmbë ta dë nöö gaan lanti o seeka ën fa a musu wooko möön bunu. Di minister u Openbare Werken saka go a di se ala u go luku di pisi wooko dë amakandi ku di komisaisi u Paramaribo Noordoost masa Bola ku di stichting di ta luku soni u dee sëmbë dee ta dë a di se ala ku nyunsuma. Sö de da dee sëmbë aki wan masini u söigi dee kokro a dee se ala u de sa ko dë möön krin, sö gaan lanti ta piki köndë. A sata 4 daka u juni di pasa aki nöö president Chandrikapersad Santokhi bi tei paati a di jabi u di nyunyun data kaita kantoo a Nickerie. De kai ën Basocard kantoor, hën de kai taa na andë sö sëmbë sa go u go hakisi data kaita, verleng data kaita, seeka data kaita sö nyun de. A tja ko a fesi na andë sö taa a dë wan bunu soni biga nöö dee sëmbë u Nickerie a möön hesihesi de sa feni data kaita u de, sö gaan lanti ta piki köndë. A dee daka dee pasa u baka aki nöö 15 orga u Saanan ko amakandi a kuutu seti san de ta kai platform, hën da wooko kulu u seeka soni a di agrarisch gebied, hën de kai taa paandi soni. A di se u kasaba, fuuta ku gruntu ku oto peipei soni nöö de seti platform, hën de kai wooko kulu di o luku dee pisi soni aki u sa exporteer ku oto peipei soni di musu seeka, sö gaan lanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.